Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Bak uroe nyang mulia nyoe, meunyoe meunan Allah Ta'ala neupeugah geutanyoe, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Geuyue beupegang teugoh di jalan Allah, bék tameucre-bre, tabeusatu teuntang iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, lagée nyang ka neubimbéng lé gurée geutanyoe nyoe. Allah Ta'ala cara beusatu neutunyok cara di antara laén. Di antara Rasul 25 nyoe nyang di antara laén Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Nabiullah Sulaiman alaihi salam raja dunia, raja dunia peuet. Raja dunia Nabiullah Sulaiman alaihi salam serta Zulkarnaini. Dua kafir, Namrud ngon Bukhtanasar. Ya. Bukhtanasar pih raja dunia. Raja dunia tacikot nyan dilée. Raja dunia Bukhtanasar, raja na rata dunia geurampok, jeuet gobnyan keu raja. Watée gobnyan sibagai raja, cukup teugoh, geujaga droe ngon teuntra meulapéh-lapéh, dan bék na soe jak bak teumpat gobnyan geupeugét peuraturan. Soe nyang jak malam keunoe asai meunggok-meunggok balang teupot nyan ka teubok jih laju kacang ka tetek jih. Kareuna gobnyan ka geupeugét peuraturan meunan, cukup beuhe gobnyan, seuhingga di saboh watée gobnyan ureuëng beubaih raja, raja dunia, geuteubietlah u luwa, teungoh-teungoh malam hana yo gobnyan kareuna ureuëng jaga leungkap. Geujak lheueh u luwa kota ban saboh nyang geuraun, geuwoe teuk teungoh malam. Teungoh nyan meunggok-meunggok. Hana itanyong soe nyan, cang-cang tek-tek laju. Seupôt peuraturan, ata droe hanjeuet peuet nyan hanjeuet, nyan hanjeuet teumanyong. Seukira tayue nyan soe nyang trok ka tanyong dilée ka peuriksa ho reuncana ijak. Bék ka trok-trok. Ya. Jadi, kareuna nyan peuraturan nyan gobnyan ka beuhe that, peuraturan nyan keu soe rhot? Keu droe geuh. Nyan. Jadi, Allah Taala bék tapeungeut peungawisan, meupeungeut droe keudroe teuh. Takalon Fir'aun jiseutôt Nabiullah Musa gohlom lahé. Kareuna brat that jiseutôt, ka keuh Allah Taala geujak seutôt, geujak keubah u rumoh jih 30 thon Nabiullah Musa geupajoh boh Fir'aun. Hanjeuet soe dot, han sapeue bék. Tapi, kareuna brat that jiseutôt, geujak jok keunan, geuyue jaga bak droe jih, nyang ureuëng poh jih teungoh ureuëng kungsoh nyan. Ya. Ya. Tapi Nabiullah Musa 30 thon neupajoh boh Fir'aun, lagée eungkôt lam laôt, eungkôt lam laôt jiduek lam ie. Tapi watée tatagun na payah boh sira? Payah. Tapi Nabiullah Musa lagée eungkôt lam laôt, nyang dum tapajoh boh Fir'aun hana até keu Fir'aun. Di tanyoe sang saboh bungkôh seb tapajoh boh Fir'aun ka jeuet keu Fir'aun. Bék meunan. Ka. Takalon lom sidroe hamba Allah, Nabiullah Sulaiman. Allah Taala neupeugét cuntoh. Nabiullah Sulaiman alaihi salam, droeneuh nyan raja dunia. Watée neujak, Allah Taala neupeurunoe keu Nabiullah Sulaiman sigala bahasa, trok bak bahasa cicém. Trok bak cicém, trok bak angén jeuet neuhuköm. Jadi, lam peurjalanan Nabiullah Sulaiman neudeungoe pidato sidom nyan, jeuet lam Quran na surat Sidom. Ya ayyuhan namlah, kheun pidato Sidom, hai raja Sidom, hai Sidom rakyat-rakyat lôn, tamong gata lam umpung. Kareuna sigoe sab teuk Nabiullah Sulaiman akan geujak dayek teuntang umpung geutanyoe. Nabiullah Sulaiman geujak pakek guda, pakek segala-gala. Jadi geutanyoe tamong lam umpung supaya seulamat. Nabiullah Sulaiman kon geujak ilanya geutanyoe. Abéh geudeungoe pidato Sidom, teuseuneh Nabiullah Sulaiman neukhém. Ya Allah, lheueh neukhém neudoa, "Ya Allah, neubi lôn syukur nikmat Droeneuh nyang gohlom peureunah neubi keu ureuëng laén." Nyan Nabiullah Sulaiman suara neudeungoe, tapi meurasa neurasa nikmat. Tapi bak geutanyoe-geutanyoe jinoe geupeukeujab lé Allah Nabiullah Sulaiman jih dum. Jadi geutanyoe trok bak eungkot lam laôt jih teungoh mak nyan beurgaul, binatang lam glé takalon lam TV dumpeue, tapi hana meurasa syukur nikmat Allah. Padahai zaman geutanyoe meulebihi nikmat dari Nabiullah Sulaiman geubi. Nyan. Allah Taala pakon neuboh neupeuleumah Sidom, kareuna sikap Sidom, saboh Sidom di teuntée meurumpok eumpeuen, jak kalon Sidom laén, keusatuan. Teuntée meurumpok ngon mak jaroe. Hana. Teuma meunyoe sikap ureuëng masa jahiliyah ka meunan, meurumpok ureuëng agam pakai poh aneuk nyang mantong, aneuk agam nyang, aneuk inong nyang mantong udeb. Teukeudi paké agam geutanyoe, meunyoe aneuk inong jimoe paleng na, tapi meunyoe aneuk agam jeuet bantu, jeuet poh udeb. Ha. Jadi, nyang na dikat tinggai beukas jahiliyah lheueh trok Rasulullah jinoe, Pak, bak binatang mé, di mé agam ngon mé agam, asai meurumpok meu'en tinjo walaupun teungoh malam. Hana peulanton beuhana keudeh. Nyan hana gét, bék meunan geutanyoe beurgaul. Allah Taala geupeuleumah sikap Sidom beusatu. Ngon tabeursatu nyoe, nyan kuat keukuatan. Ya, dalam beusatu nyoe keuh Allah Taala neupeuleumah sikap Sidom. Pikiran Sidom, jimeugét-gét, jimeucroh-croh, meunan nyang gét geutanyoe. Ha? Pakriban sikap ureuëng beriman, Muhammadur Rasulullah asyidda 'alal kufar ruhama bainahum. Sikap ureuëng beriman, nyan kon lôn peugah, Allah Taala nyang cerita. Sikap ureuëng beriman, sikap Rasulullah neupeugah, bersatu sesama Islam, ruhama, kasih sayang. Beungéh keupada nyang kon peuraturan Islam segala-galanya. Ya, jadi meunyoe meunan geutanyoe neupeurunoe acara. Nabi Allah Sulaiman droeneuh nyan peue nyang leubeh bagoe neupaké. Nabi Allah Sulaiman dalam berjalan, na sidroe menteri negeri Nabi Allah Sulaiman tok-tok beuragoe. Tok-tok beuragoe, Nabi Allah Sulaiman watée trok seumayang, watée seumayang dalam perjalanan, ka trok watée asar meuseujid. Neukheun bak tok-tok beuragoe, "Tok-tok beuragoe, na lôn ya Rasulullah." Ci ka kalon tupat toh na ié disinoe, icén keunoe, icén keudeh. Karena bina ié na minyeuk, pun na beunda nyang hana deuh, tanyoe tok-tok beuragoe deuh. "Hinoe ya Rasulullah." Neuhôi, "Jén, jén, syaitan." "Nakée ya Rasulullah." Keunoe kajak lé, göt. Ci ka kueh disinoe na ié peugah lé tok-tok beuragoe, "Jinoe lôn tueng uduk." Sigak jikueh, teupancor ié. Nyang ban geupeuleumah lé Allah Nabi Allah Sulaiman nyang leubeh bak gob neupaké. Pakriban paké? Tok-tok beuragoe nyan nyoe ureuëng. Kon, tapi nyang leubeh bak gob walaupun jih binatang paké. Pakon di tanyoe sesama gét-gét, teuhoreumat, teugurée, teungku, bapak, hanjeuet teumeuget-get? Ya. Nyan, keusatuan meunan nyang carông bapak nyoe bidang nyoe, carông bapak jih radeh, carông gurée nyoe ranoe, carông gurée jih radeh, ngon tabeursatu keuh. Nyan, jadi ngon tabeursatu nyoe, nyoe keuh sinan punca berhasil. Peue sabab hana maju nanggroe tanyoe? Uroe jih Habibie ureuëng carông, jeuet keu buet peusawat. Geutanyoe hana tapakée keunan awak droe teuh meutuoh. Keu lé Jerman, hana jipakée jiba keunoe. Di Jerman hana jipeugah keunan awak droe, rata ureuëng donya nyang hana jipakée lam nanggroe jak keunoe. Pakon paih laju nanggroe Jerman, ubé na ureuëng carông jipakée. Tanyoe hana jeuet. Hana jipakée keunan awak droe teuh. Hai laén peureté ka hana jipakée, nyan meunan. Di gob hana jipeugah keunan awak droe jih. Nam di awak neugara geutanyoe. Jak keunoe. Meunyoe meunan watée meurumpok ureuëng carông ngon ramé ureuëng carông, carông ureuëng nyoe bidang nyoe, carông ureuëng jéh bidang jéh, carông bapak nyoe lagée Habibie jeuet peugah peusawat, carông bapak jéh jeuet peugah jéh. Tapi ngon gob tabeusatu, nyan nyan sumber keumajuan. Meunan keuh geutanyoe udeb lam masyarakat deungon tameujroh-jroh, tameugét-gét. Nabiullah Sulaiman, peue nyang leubeh bak gob? Hai tak beuragoe kan? Jih na pakée, hana peugah, hai gob pakée kah binatang. Ha? Neutanyong. Nabiullah Sulaiman, syaitan nyang musoh. Di tanyoe tamong ngon syaitan, tamong ngon jin, jeuet keu jin teuh. Ha? Ha? Nabiullah Sulaiman geupakée jin ngon peue? Ngon ibadah. Kakuh ie ngon tueng udue. Nyan. Meunyoe meunan, Allah Taala geubri nikmat, segala nikmat keupada geutanyoe umat Muhammad nyang hana lom na bak ureuëng laén. Uroe jih donya sepanjang sejarah nyang jeuet jak langét soe? Di antara Rasul 25. Nabiullah Sulaiman neujak ngon angén. Pidato, pidato sidom jeuet neudeungoe. Nyang su meunyoe jinoe jeuet talanton sidom di nyan lam glé. Binatang glé, tatu'oh akhlak trok binatang lam laôt. Jeuet talanton. Meunan cit, uroe jih jak lam angén Nabiullah Sulaiman. Nyoe jinoe, geutanyoe, ureuëng geutanyoe jak Malaysia. Trok keudeh, walaupun taék ateueh tiang, nyoe peugét bangunan, ngon peue tajak? Ngon angén, di ureuëng inong trok keudeh, trok keudeh bri peubantu anak, neujak ngon peue? Ngon angén. Takalon jinoe hana trok bak sang ilat ék leuhong nyan, jak ngon peue? Ngon angén. Di ulôn tuan saboh watée ka seudeh lôn watée lôn jak. Lôn kalon ureuëng cukôp gasien jih. Ngon capiek jih lam ban dua blaih. Aléh luweue seumpak cuco jih teumeung isok, bajée kutang pruet-pruet meuruéh di luwa. Rab-rab lôn jak jok seudeukah bacut. Rupanya teuh di droe ka hana jadeh jiék jijak ngon angén cit. Nyan duek gasien jih. Ngon peue jak? Ngon angén. Na makmu masa zaman Nabi Muhammad, masa umat terakhir. Na makmu. Teuma meunyoe meunan deungon tasyukur nikmat Allah nyang ka geupeudeuh nyan, ngon nyan geutamah-tamah. Tapi bila hana bersyukur, ateueh meuh jeuet taéh. Karena kaidah harta meunyoe dik leubeh, entée le barô han sép. Kaidah harta meunyoe dik leubeh. Nyan teungoh taduek dayah, taduek geutanyoe tajak keu gampông, tahôi mawa geujak lam blang, taci bi breueh saboh sak. Péng 50 ribée, alhamdulillah, nampak peugah seunang. Nyan neuk duek di dayah, tabi péng 50 ribée, tabi ie saboh glah, nampak peugah seunang. Tapi meunyoe ka le, kaidah harta nyan dik barô leubeh, entée le barô han sép. Brat that le, brat that han sép. Brat that le, laju tamah-tamah han sép. Abéh le, meupayah teuk cuma-cuma. Ilôn hana lôn peugah keu ureuëng, nyoe keunyataan. Boh tatakalon lam TV, ureuëng jipeusok gleh putéh, janji jikawal lagée tanyoe, tapeuék di dara barô, linto barô, tapeuék, kan meunan garab bajée-bajée kunéng, trok geutamong bak rumoh hana bak dapu. Peue ureuëng ék u nyan, peue ureuëng han? Hah? Peue ureuëng ék u nyan kejak nyan? Kadang-kadang po brek Honda na dumpeue sép. Ijak kaidah harta meunyoe dik leubeh, meunyoe le, barô han sép, brat that le, brat that han sép. Meunyoe meunan, geutanyoe nyoe keuh faedah tabeuet deungon tabersyukur nikmat Allah, seulalu geutamah-tamah nikmat lé Allah. Ya. Jadi, bak watée ulôn, watée ulôn tuan, watée ka jimeupaké ka poh 12, kadang-kadang uroe pih tarék that tapadai inoe. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma stajib du'aana, wasyfi mardana, warham amwatana. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustazina wa li qarabatina wa li masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma a'tina rizqan jadidan wa umran tawila wa malan katsira wa khairan qariban wa syarran ba'idan wa waladan shalihan wa amalan maqbulan wa tijaratan lan tabura bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima geunaséh geutanyoe ucapkan kepada Abu nyang ka lheueh neubi bimbingan dan ka lheueh neubaca doa. Semoga geutanyoe selalu mendapatkan curahan rahmat dan keberkatan dari Allah Subhanahu wa Taala. Dengan berakhirnya doa nyang ka lheueh neubaca oleh Abu saat nyoe, maka berakhir pulalah acara geutanyoe dalam memeriahkan ulang tahun Sirul Mubtadin Kabupaten Pidie untuk kali yang keempat tahun nyoe. Ulôn tuan sebagai pembawa acara beserta kru kerja yang bertugas nibak uroe nyang berbahagia nyoe, bila terdapat kekurangan dan kejanggalan dan kesilapan di mana saja ateueh perhatiannya, kami ucapkan terima geunaséh dan kami mohon maaf atas semua kejanggalan dan kekurangan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bacut informasi, kamoe informasikan kepada para jamaah kamoe, jinoe ka jeuet neulangkah bak teumpat konsumsi dan kepada yang bertindak sebagai panitia, untuk memberikan, utamakan jamaah yang agam, untuk neuseurahkan khanduri bacut sapo, baru tanyoe sama-sama tawoe. Kemudian juga kamoe informasikan kepada seluruh dewan guru, serta Pidie beserta Umi, jinoe sama-sama geutanyoe talangkah bak dayah Sekjen Pengurus Sirul Muhtadin Pidie, itulah di Simpang Lhèe, untuk sama-sama geutanyoe tameukhaduri bersama tapeungon Abu di sinan ka lheueh.